La toxina botulínica reduce el dolor y la tensión muscular derivadas del bruxismo. Es un procedimiento seguro y eficaz, en el que puedes apreciar sus efectos de una forma casi inmediata. Si sufres dolores o neuralgias faciales y cervicales derivadas de un apretamiento o rechinamiento excesivo de los dientes, este es tu tratamiento. Pide cita al 981745275. Altea Centro de Especialidades en CEE, A Coruña.